Nzianmei nunc guayna, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Asei hei ni aniu khang san gay daihmei kummei tei suaihiam tingmik akhat da mei e. Kalam kiu thu, aniu ruina chakhwang champouh swna bammei, nzianna bammei, uza daihmei Reverend T.P. Mordecai, ntaw ntaw swna kamei hei Associate Secretary, Evangelical Fellowship of India, North East India khou phungna bammei pu uza ruina aniu khang gaychamv hei phungc guanglou puni. Heikumna kamei hei RNBA dau ta ni Executive Secretary swna phungc chuyna phungclou kanmei pu e. Hei ta na ramh nga bampi daih daihmei kabam baih baih khou phungc guangloumei pu di the. Heikumna kamei ruina sei hei aniu khang gaychamv twmei thu, John kadum 3, kariang 5 le 6 khou tw rui lapat lana, Khrista khou kalaihmei panty twmei tuang latpy lungc khou kamei hei ravchuyna raclou puni, suaihiam ganv sw puni twmei ta lwm gay e. Kamei pou ta riulou e Khrista zanc khou rui, khatni kamei pou khatni katuang kaikhunc, katuang ministry khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu di o. Heikumna aniu ruina gayna ariu dam masan Ravguangc ruina lamluailou pu di tho. Jisu zanc khou rui. Amen. Kaipouc Jisu Khrista zanc khou, nzianmei meic guayna ta tei, EFI zat thangc ruina, akhatni akai kaikhunc zat thangc ruina, laumei tuang akhatni nzianmei tuang greetings ti e. Heikumna meic guayna khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang nzianmei akhatni nchuzaenghmei tei naimei sw diu. Heikumna sei hei, aniu New Hope International Ministry ruina, Poubauhmei Ravguangc tuang lat khou ruina, duina sina thu, kadam lan cham ganv gaymei tiiloumei khang ta tei, daina thunc ku e. Heikumna aniu kaganv duina la ni zaeng khou rui, laziam ta tei gayna sa lak khe. Heikumna sei aniu kadaw cham nimei Bible bam ruina, heikumna John 3 tuang, 5 le 6 khat rui kumna zazau khou, kumna aniu Nruang lat khou kumna pou zazau khou, Jisu rui sa e, ai rui nang khou kaling siakna samei tuang e, dui le bumaengh khou puan mak ge the. Meic gaanv khat na sini Ravguangc guangcdic kun ngam mak ge. Meicpumc khou rui puanmei tei meicpumc e, bumaengh khou rui puanmei tei bumaengh e. Kumna, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Nicodemus kahak khou mei salou tuang the, aniu guayna Nicodemus tuang pary ta tei thayna bammei tuang the. Heikumna, maansei tuang baanv tuang lulung khou swna lungc bammei tuang khou twna, bumaengh tuang panty khou, kalaimei tuang panty khou, puan thanmei tuang panty khou hei lungc nina de, twmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Nicodemus khou kumna salou tuang e. Heikumna, asei, ai ruina ra nimei tuang lat bam kiu thu, mi tuang bam khou zauc lana, Change Life in Christ twmei khou kumna ra ni the. Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu kalaimei panty lungcmei twmei lam khou kumna, kaduina kha kumna raclou khang the. Heikumna aniu ruina Bible khou hei zauc ti ti thei, kalaimei tuang pary hei mpeyna kumna nai e. Bible ganv khou ni the, hei khou ruina aniu tuang Christian tuang history khou ni kalaimei tuang panty azuh kam nai the. Heikumna taw tuang generation khou nganvna, aniu ruina Christianmei nunc tuang pary hei king ti thei, kalaina, kalai pana lungc mak gaymei tuang the. Heikumna kalaina bammei tuang lulung tei, aniu ruina howmei hei, Peter tuang panty khou, Jisu nunc tuang ziam nunc tuang panty khou, kalai pat pumei ganv khou kaniw ruina theimei nganvna Poubauhmei Jisu Khrista khang ping mak nga thei ti kanmei ta tei aniu kumna azuh kam thei the. Paul tuang panty khou kalai dai, kalaimei tei aniu kumna how e, kamei hei Poubauhmei khou lwmlouna bammei nunc pang ta tei, rai riuna tana bammei pu the twmei aniu kumna thay e. Heikumna, kata ta how makmei nunc pang sini thu kamei kalai tamei tang thu, kacham hei sw lana, Mi tuang gaychamv zaeng khou rui na, gaychamv dincna bammei nunc pang ta tei rai riuna hei kumna swna bammeipu tei mi tuang cham kahak ta tei dincna ta da bam the twna, ata ta thay e twna Paul rui na kumna sa e. Galatia 3 tuang 23 khou ni kumna hylou the. Kumna kalaimei rui na mpeyna Khristian tuang panty khou kalaimei, daihmei kumna phungc guanglou the twmei aniu kumna thay e. Hei kumna Ravguangc tuang Bumaengc rui na kachulou pumei ganv khou, Ravguangc tuang Bumaengc rui kahylou pumei ganv khou, maansei azuh kam kalai the. Hei kumna kaganv gay thu, aniu rui na zauc tu thu revival twmei hei Bumaengc tuang duiluat tei guanglou e, thei hanna bammei nunc pang ta tei tisuangc thaulou e. Hei kumna mi tuang revival tuang paan khou rui na puanthat makmei nunc pang ta kumna tii puanthatlou e. Aniu rui na Wales tuang, Wales khou 1904 kum tei revival guang kanmei pary ta thay e. Kaniw hei mpeyna khang church hei thei kei the, kachaeng si kei the, twna aniu kumna sw e. Kum zauc tiki Ravguangc tuang revival hei guang pumei ganv khou lunghlaicmei padik pat the. Hei kumna kaniw tuang paap confess sw the. Hei kumna aniu khou pat kanmei tuang revival tu kumna ravkai ku guay ta rapian dat mak khe. Ravkai ku kanei kathumh kei the twna sa e. Hei kumna sakhi tiimei mbu pat the, lunghlaicmei mbu pat the. Hei kumna aniu rui na church khou choir nunc rui na dusuanna bam bammei tei, mi tuang Wales khou ni congregation rui na meic gayna rui na kumna choir sw the twna sa e. Luran luran galouna bammei tuang lu pang ta tei kathan swna kumna suan thau ta the. Tuzang bana bammei nunc pang ta tuzang taanv the, kahoula bana bammei nunc pang ta kahoula bu taanv the. Hei kumna phuam phamei tuang taanv taanna bammei ta tei kumna taanv taanv the. Kum zauc tiki thu, mi tuang phaan ta tei, Poubauhmei ta kalummei tuang khwan rui na padik, akhatni kata thuanc kumei tuang khwan rui na kakun kakuai padik pat the twna kumna sa e. Mi tuang pary kahak hei aniu tuang kandih khatni pat tang tuang di the. Hei kumna aniu tuang kandih khatni revival dai pat tang tuang di the. Kumna Wales khou revival patmei tuang thay khat rui na, aniu tuang North East India twna sa bammei tuang bam hei ni kumna gospel sabrammei nunc pang rui phungc guanglou the. Hei kumna mi tuang revival tuang thay khat rui na, tau Garomei tuang ram khou ni missionary ma guang the, gospel hei guang the, kum twna, Nokseng twmeipu Garomei tuang za the, hei dau tu Assam sw bammei za the. Khoutei mipu hei rui na Poubauhmei Jisu ta tei lwmlou the. Kummei ganv khou kabam guayna khou Christianmei ta thu persecute swmei rai riumei hei, hei kumna takai guang tuang di the, kum twna mi tuang bam ga khou ni village chief rui na, akhatni nammei nunc pang rui na, nang hei kummei tuang sabriak khou laalouna bammei hei nang nuh mak ge. Nang mi tuang, nang tuang lwmmei tuang khat rui na nang pak ta de ro twna kumna sa pan the. Kum zauc tiki kamei kalai mak khe. Hei kumna kamei hei lwmloumei tuang panty khat ta kumna lung the. Kum tina, nang mi hei kalai mak khe tu cho, nang kai khou hei ryanramei guang puni the twna sa the. Kummei zauc tiki thu, kamei rui na, o, ai Jisu thei lay khang alung ding tang the. I have decided to follow Jesus na aniu swanna bammei tuang lu ta mi khou rui pat tuang e. Hei kumna sa pumei ganv khou, kana ganvmei ta tei tialu pai rui na kapluai the twna sa e. Kumna tau hei, nang rui na nang tuang lwmmei tuang kata kalai mak ge tu the. Nang kaipui ta ni swluai dat puni e. Nang kaipui theimei ta how ni bo twna sa the tu e. Kummei ganv khou kamei rui na tabui sa dat bo. Meic ganv khat na si athei lay luan mak sina thu, ai thu, hei kumna Poubauhmei Jisu thei kalay kani di the twna kumna sa the. Kummei ganv khou kakaipui ta tei ni tialu pai rui kapluai ta san the twna sa e. Kummei ganv khou nang khou tau thu chance akhatna kha di the. Nang na nei mak kan the, nang kaipui mak kan the, nang tuang panty nganvna mak puni, nang kalai mak ka thu tho, twna kumna sa the. Kummei ganv khou kamei rui na sa e, The cross before me, the world behind me. Cross ahu khou nai bam the, kumna mbaanv kandih thu athei thangc di the twna sa the. Kummei ganv khou kamei kata ti hei, kata tini tiilu par ra kap luai the twna sa e. Heikumna, heikummei tuang, tan kamei tuang lwmmei panty twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou puan thanmei panty khou nai ngam e, theihmei nganv hei kumna ding ngam kan e twmei aniu kumna thay e. Heikummei tuang panty hei, kalai kamei nunc tuang panty khou, puan than kamei tuang panty khou mei hei nai the. Heikumna aniu tuang kandih khou hei na revival guanglou the. Gospel tuang cham rui maansei tii kalailou e. Revival ganv khou Sabbath sw hou na guangmei tuang ganv khou Sodom Gomorrah pary raclou e. Ramei tei Nineveh khou tuang pary raclou e. Kummei tuang pary tei mai kumna nrau bu bam mak khou maansei panty azuh kam kalai kan e tw tuang e. Heikumna ntaw hei aniu khou ni heikummei tuang ta tei aniu tuang panty khou hei Ravguangc lat ta tei pingmei chakhwang swmei twmei nai bam de cho twmei kum salou ni e. Kalam thu Ravguangc tuang lat rui na maansei hei ti lungning tanmei ta nganvna sw bak e. Maansei zu kam lungning sw bak kelou the. Nang ai hei ni Poubauhmei Jisu ta lwmlou the, paap kuaklou the tw samei Ravguangc tuang lat rui na aniu lung ta tei tii kabiulou twna aniu puan than lung nai tuang de twmei aniu kumna thay e. Heikumna pary khat kumna nai ta re, Lalsuangliana twna sameipu pary hei aniu thayna bammei tuang the. Tingkum kathumh, kamei tingkum kathumh tangmei ganv khou kapui mak kan the twna sa e. Kummei ganv khou, kamei tingkum ruh tangmei ganv khou, kapu rui na kanow khat kau ka the twna sw e. Kummei tiki kalungning khou tangmei tei, ai tabui nungc si apui e twna ai lau ni tramh e, apui e twna ai recognize sw tramh e twna sa bam khwan e twna sa e. Kummei zauc tiki thu kamei students camp khou 1962 khou tei tu e, attend sw khou rui na, kamei Ravguangc tuang lat rui kalungning ta sw baklou twna, ai lan the, ai khuay the twna kamei lunghlaic the twna sa e. Kumna lunghlaicmei tuang tang ta thu, o, ai suai the, kumna apui, apu rui kau kan tamei pui ta tei, ariu dat pi zai, ai hei apui kau puni, twna, apu kau puni, apui kau puni, twna kumna kalung ding the twna sa e. Kaganv gaymei khat khou kamei ariu lana, kapui kau the, heikumna kanei ta tei nzianna sw the twna sa e. Kummei ganv khou, kapui kapu nganvna, Poubauhmei tei tei laalou tei lana lung kan the twna sa e. Mi tuang panty tei kalaimei panty khou, kapui kanei kapu ni kalaimei tuang panty khou lung mak khwan e tiki, kanow pung ta sang khoumei pu rui na kalai bam mak khou, kamei ni kalai kan the. Mi thei Khrista khou kalaimei tuang panty tw samei khou. Kumna mi ta pary tei mi katu luai mak ge tiki, kamei lunghlaic tang lana Khrista ta laalouna bammei tuang suaihiam tei kamei 1965 khou kamei rui na All India Civil Service Examination tha the twna sa e. Ravguangc rui na suaihiam tiilouna kamei mi ta tei pass sw lana IAS officer swna kumna sw kan the. Mi khou samei thu Ravguangc tuang lat hei, Ravguangc tuang lat rui na aniu lung ta tei kasulou e, tina revival tiilou e, kumna. Kamei rui na pa, Ravguangc tuang lat hei thu Jeremiah 23 tuang 29 kasam kamei, alat hei mei kamei ramh mak cho twna Poubauhmei rui sa e. Kumna alat kang hei tau ta tei diang paruat ruat keymei tandiak ta kummei twna sa e. Lungning tanmei zu kam ta tei Ravguangc tuang lat rui na sw baklou e tw tuang e. Nang ai lungning tanna bammei nai ta thu, Ravguangc tuang lat rui na sw bak khang kage nai e. Ravguangc tuang lat rui na kuaklou ngam e. Kuakloumei twmei ni nai e. Maansei tuang lungning tanmei twmei, kuaklou ngam makmei twmei lungning tanmei khat the twmei ni thay e. Takaimei tuang tingmik sa thang tei, October sui ta tachat nung tei, hei kumna, October ruhna tachat, ruhna tachat tw ni de, ruhna tachat nung tei, police officer khat pu Shining Thumra twna sa e, aram khou ni posting talou e, kamei rui na phone sw guang khwan e. Uncle le, nang atuang pary sw ni sw mak cho twna phone sw guang phu e. Ai sw ram mak ge, tiki thu Facebook khou thu ram khat how khat khat tu mei samei khou. Kum the, kumna ai hei sansimei khou palou the, kalam thu akaipui ta tei, ganv khat pu rui na, tata rui na thuamlou khou rui na akaipui thei the. Hei kumna ai lungning bakna bammei twna sa e. Hei kumna, mi zaeng khou na khou lungning tuang healing ta guang ta khang kalumlou o twna sa e. Hei kumna, kum bam sina thu, ai case file swna, tabui bui swna ai sw lak khe twna, kaikhunc kanei lat gayna kaphiaklou twna kuaklou kan the, khap tu khap zang tuang ni khat si sw mak khe twna sa e. Poubauhmei Ravguangc ta tei laaloumei nunc pang rui na officer sw bam kan diu, sibai sap sw bam kan diu, tabui sw bam kan diu, kuaklou ngammei twmei kaniw khou nai e twmei aniu kumna, aniu rui na kumna testimony ta how e, mei the kalaimei panty twna samei kau. Hei kumna aniu hei ni kummei tuang panty khou tei lung bam de cho tw tuang the. Kalaina bammei nunc pang rui na Ravguangc tuang lat ta tei pana bam puni, Ravguangc tuang lat ta tei ndeih gay puni, khabar suang baihmei suang Ravguangc tuang lat ta tei ndeih gay bam puni twmei aniu kumna thay e. Kalam thu Ravguangc tuang lat hei thakmei e, aniu phay khang, khatni aniu chaeng khang hei kumna kariu e twna Psalms 119 tuang 105 khatni kumna hylou the. Hei kumna Ravguangc tuang lat tei aniu pa lana, pa lana aniu tuang panty hei kumna kasiamh khang kumna kage nai the. Ivan Wati rui na samei tuang lat katina khatni kumna salou de ni e, kamei rui na kum sa e, apouc rui na Poubauhmei Ravguangc tuang lat ta tei chulou khang rui lwm the. Hei kumna apu rui na akhang New Testament hei pa khang tiilou e. Kumna ai rui na Ravguangc tuang lat gospel paan khang rui na ai puan thanmei laa tow the. Hei kumna ai rui na USA thangc ta tei Ravguangc tuang lat hei study sw khang ta re. Hei kumna ai rui na aramhmei lat khou gospel cham ta tei ai rui na laahanlou e. Hei kumna ai rui na atuang ministry kahowmei Ravguangc tuang lat ta tei dincna dincna hei kumna kahow the. Hei kumna taw nganvna ai Ravguangc tuang lat ta tei piu khang karam mak bam e twna, kamei rui na Ravguangc tuang lat hei tinthuk e twmei hei kumna kamei rui na salou e. Hei kumna kalaimei tuang panty khou bammei nunc bang thu Ravguangc tuang lat ta ndauh puni the. Hei kumna Ravguangc ta tei kasu ni puni the, rav kalum kariu, rav kalum ni puni the. Tw tuang e, kalam thu tabui sw bo tw thei, Poubauhmei Ravguangc tuang lat rui na First Thessalonica chapter 5 tuang 17 khou, pray without ceasing. Tak mak huayneina bam o twna kumna dinclou e. Hei kumna Matthew 7 tuang 7 khou, nai o, kummei thei nangniw khang tiilou puni twna sa e. John 14 tuang 14 khou tei, nangniw rui na azanc khou neimei kaguayna tei ai tiilou puni twna sa e. Ravguangc tuang lat rui na huayney khang katiulou e. Huayney nangniw rui na nei pi ta tiilou puni twmei ni salou e. Hei kumna kalaina bammei nunc tuang panty rui na mi ta tei kabah thay puni tw tuang the. Gaanv khatpui tuang pary hei kumna aniu pa tow e twna thu gaanv khatpui khou hei kumna ravkalum tanmeipui khou sa the. Aniu rui na ramh phang khang akha, aniu rui na kalum ding e, kumna mipui rui na thu ramh amaan e twna sa e. Mpeyna khang interesting sw hak e. Gaanv khatpui rui na sa e, than de kakhou, nang kumna ravkalum, ravkalum bam ki nang khang tabui laa towmei tuang nai na sini, nang khang tabui gaengmei tuang nai na sini, na sa mak khou, ai thu ramh laa tow thuy mak ge. Kumzak ka ai thu ramh amaan khe bam de twna sa e, kamei samei ha. Aniu guayna pa tow khang e, kamei rui samei khou, ai kalum bammei tuang ganv khou akhou hei daic tu tumei, chauthuammei amaan kei the. Hei kumna akhou agamv agauhmei hei ni ravkalum bam khou na amaan kei the. Akhou hei kumna lungpuam tangmei ni amaan kei the. Hei kumna zan tei pum tuang, hei kumna tuang simei tuang tanimei tei ni amaan kei the. Hei kumna ai lasa ram zu zwna lasa ram nina bammei tei ni amaan kei the. Hei kumna paap taanc zu zwna nungaina bammei tuang ta tei ni amaan kei the, ravkalummei pang khou rui. Akhou akhang thay makmei, lungning bak tanmei, ramhmei tei tei lungning khou kai rey reymei, hei kummei tuang guayna ta tei amaan the, amaan kei the twna sa e. Mei the Christian tuang panty khou, kalaimei tuang panty khou lungcmei twmei khou, kalaimei tuang panty khou lungc pumei ganv khou aniu simei tuang guay tei aniu lungning khou mi tuang sana bammei tuang guay rui na lou pading bammei tei sw ma ngam kan puni the. Kum pumei ganv khou mi ta tei swn salou pumei ganv khou gaymei hei gualin dat puni the. Aniu rui na pana bammei bumaengh thei chakiu, nzianmei, neihlamei, nchunzaenghmei twna hei zu pa kaimei tei rui na aniu mi khou ta tei gut bam lin dat puni the. Mi tuang panty ta tei kalaimei twmei panty khou twmei khou aniu Ravguangc khou nganglou puni the, neihla puni the, zuzu puni the, ryanramei guang sina thu khang ngam puni the. Hei kumna Poubauhmei khou tei aniu machunmei naina aniu lungc ngam puni the tw tuang the. Kummei zaeng khou rui mi tuang panty kiu lungc o twna, nang kalai nina de twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na Nicodemus khou ta tei hei kumna sa tuang de, nang puan than puni de twna sa tuang mi ta the. Meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw pu diu. Hei ma kalaimei panty khou meic guayna lungc tow lana Ravguangc ta tei aniu thuanc kuna kadaeng tuanna bammei nunc pang sw khou twna mi tuang dui nimei tuang lat bammei rui katiulou tuang the. Thuanc ku the.